Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Government Model College Higher Secondary along lo kecharli amumar atum HS asatlang along kadokave bang 46 atum satlang ketokdun pen bang 21 atum kachepa-undun. Lasonsi Deithor Government Model College Higher Secondary School along HS asatlang along approximately 50% an chepa-undunlo. Kadokave bang 21 satlang ke-un aphai angbong pen bang kethom atum first division, bang sirkep atum second division lapen bang sirkep atum third division chepalongdunlo. Lasi mo aphi mesen result kepalongji aphan teacher, professor lapen staff atum pen chingki chethan ponpo puta Deithor Government Model College Principal Deepak Bora pen pherangke athengno than pon. Lapen anparta ladak local students guardian atum aphan choningri mate pachini alamthe ke local HSLC exam kepass atum pen HS second year kepass atum anta ladak Deithor Government Model College along admission etji aphan ladak ke free pensi admission longponji puta Deepak Bora pen ningje ponthu. Jasemet pet pen ladak local students atum ke nangdun vangve. Numaligarh, Labongghat, Telgorom students atumsi ladak admission etlo. Sitame local atum ke admission vangvedet puta Principal Deepak Bora pen than pon. স্থানীয় লোকেল ষ্টুডেণ্টবিলাকক আমি এটা কথা অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু পেৰেণ্টছবিলাককো অনুৰোধ কৰিছোঁ যে যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে আমাৰ দেইথৰ এই অঞ্চলৰ পৰা তেওঁলোকে মেট্ৰিক আৰু higher secondary class 10ৰ exam আৰু ক্লাছ 12ৰ এক্সাম পাছ কৰিছে, তেওঁলোকে government model college দেইথৰত আহি এডমিশ্যন কৰক। যিহেতু অসম চৰকাৰে দেইথৰত এখন government model college দিছে, তে এই মডেল কলেজখনত যিখিনি সুবিধা আছে, সেই সুবিধাখিনি আমাৰ ওচৰৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে ল'বই লাগে। আৰু এই ওচৰৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আচলতে বহুত দূৰত পঢ়িবলৈ যাবলৈ কোনো দৰকাৰ নাই, যিহেতু ইয়াত তেওঁলোকে, যিসকলে আৰ্টছ ষ্ট্ৰীমত পঢ়িব বিচাৰিছে, যিসকলে আৰ্টছ ষ্ট্ৰীমত পঢ়িব বিচাৰিছে, মই আশা ৰাখিছোঁ যে তেওঁলোকে government model college দেইথৰত আহক। News report, Karbi Anglong Live.